Singdoloi BJP klembangphu local committee atumpen pherangke amei kangni pon Kardom neliberta life thanbangphi sami rini mailin timongpi asmonang tonpen berta arjuponiktha nijang karbiang long lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Singdoloi along BJP klembangphu local committee atumpen pherangke amei kangni pon labangso pherangke amei kangni pon nangkok alamthe kedamtang chitini phai ke thom bhomkruarni social media mate news along ke klangpon Chinthong constituency VDC chairman long kiterona phan karbok pon PMAYG kacha house kwa main pen hem ke patang pipon pedetsi tangka chupang lim et lapen amena ekona longsi chethabla puke ahok kalipusi haladak local committee president Ramsing Teron lapen secretary member intia tumpen pherangke thengno than pachini pon atheke kedam tanga por hutke ke longdon beneficiary atumaphan first installment ko anma budget ateng pen ki claim ponang jima la so teng si claim pon lo seta first installment long that kim dera phira por bangke barla arve chimit me pin pena jok towar ka chileng chia phan ka tora ki do ko ga joksi petang pon pe det ason si thek pon lo seta me labang so PMAYG kacha house hem kitang te de ji pukali Chinthong atowar barla por hutke ki do ke dam ka chileng ka siksa ki do kok si chikloi joni pa phinang koklo puta pachini porenti lapen non por misen lote ki patang pon pe hem an puthot second installment third installment puthot ki palong ponji lapen ki tangte hem anta ki patang pon ejia phansi alang litum pen bor I pon pu lapen Chinthong constituency VDC chairman long ki terona phan karbok pon thap lapen tangka chodet puke ahok pet kali meglang no tum akoi ki pipon thap chot anat pusi pherangke thengno than pachini pon Wothat lang sopen berta life pherangke Rajiv Hanse report Element member ki nile Singdoloi local committee secretary Nilitum honesty ke Chinthong MSc constituency nilitum media kote tumphang nangthang alam theke nitum kedam tang dariki thong arni nitum Chinthong VDC chairman ahin PMAYG mate kacha house labang sohyang kitang pe tu aputha se son copy pen se kitang tema so putha se nitum in local committee in samne lamit hetni media kote tumphang nang pachini du se nitum nasi labang so kacha house nitum copy pase kitang tema kitang pe ke athe nitum inglong mate Chinthong ke bicheng biru pencheng lo tuwan upat kahing no pen kisung nitum malgang thum dang ni mate garla simen sitame chief santi ko pini kang thum ta nitum sungku apor se tuwan upat ki bime lo ni nitum uan kasiksa pena yok se kitang ida athe labangso ayam kru mate la hem kru bang ni nitum ham angku lo labangso paisa ke VDC chairman na hinsi paisa transfer na potse paisa cholap lo itum VDC chairman ahina pana koi kipi lasi labang so pia se nitum ta kai mata che thek don no lapen kai ta mane ko so se kitang ke mani tum ta chuchini lasi labang so hem ke tang lagi lapen labang so ahem along ke litum first installment se lang litum thai chot lasi mane scan installment paisa ta lang litum transfer fela apen third installment ko dola asi labang so hem ke tang lagi asi along ten Chinthong domestic do an tame litum VDC chairman pen chenglok mondol president pen chenglok tame kapitan thejia pan ke nitum ta bor ipon bom do dola ke tang te picha ta dola hok sitame nitum kapitan thu thejia pan nitum bor nitum Chinthong sing ang kangke non litum MEC ke kimila por se litum la hempen chenglok sitame angton anso se Chinthong rat ka development thu nai aputha nitum local committee chenglok VDC chairman la pen mondola tuman tame mate MEC yogyak tame nitum bor ira peji la pen nitum ta MEC pan akahin no koi ke ping tum te
alang li wan ni tum phan nang go i pilot lo si ni tum an se alang li phan pa bang huan me ko sta me ni tum bo i pon thui alang ko son si ke tang mun ma ko son si ka pa prang ma ko la so putha lang tha pachini nya la si ni tum MSc phan ta churo lo ni tum dak ma ke tang te to anu sta me la ka cha hospital lo ke non PMIG warna bas ni tum kapatang pon FG tapen kapatang da prang non akimina apele thui panda ni tum bor ipon si labang so ahem alam bang ke mane ikon ko son si ni tum transfer nang kok ma transfer nang kok the bang ke dam tang aprang hoda son bang ke mane vendor ko ino to vendor along se ni tum paisa transfer nang na asi ni tum Chinthong ke mane vendor ke avinang kok mane nutin ta vendor ke claim mane tin pen cheng lok rod cement ta pini pidor ni apot si ni tum non bang ke man ma ke claim facilitator ko si irpon lo man ma ke claim abang ko pan si ni tum ke mane paisa bang ke alang tum pan si mane transfer ko asi hala paisa na transfer debt si an si lasi mane la paisa transfer ke lasi lo asi first installment man ke pinwalan chok okay 32,500 lo then second installment bang ke 40,750 la bang ke mane data football undet si second installment online bang ke second installment online dan si mane first installment ke la pinwalan chok la ate la non second third ke paisa ta dovet la transfer people la si motor ka hino yo ni si lenta lencher lo na si non ke tangi phang li tu man ta ka do wis ta mani ni tu pata la pet ko si chairman phang ko ti ge to paisa transfer et se ko pi la ka ho lam kali la ke chube lam se than chok la ke mane paisa ke dovet la Pini birta bangke labang se kang ton ponik lo lying bom tha birta live